Sports. Arapaap ni Pinay tennis sensation Alex Ayala iti ang kakalaing tennis players ang makasango dagitoy no maikan iti gundaway. Daytoy ket isuda Grand Slam champion Serena Williams ken Maria Sharapova ang makuna abigatin anagan iti tennis. Iti naangay ng interview na ken dati a Grand Slam winner Andy Roddick ken Sports Illustrated senior writer John Weir team iti programa nga Serve Media. Dinamag dagitoy no siya sino dagiti naglabas a players akayat na amakay ayama. Igem ni Williams iti tumaytayintay nga 23 a Grand Slam bayat nga 5 a Grand Slam titles ni Maria Sharapova. Ni Sharapova iti numero 1 nga idolwen ni Ayala iti lubong iti tennis no sa dino at danda iti ladawan iti Russian player iti ubing pay daytoy. Malaksid kadiri dua gandaten pay ni Ayala makasango ni Arina Sabalenka iti Belarus iti agdama a number 1 kenadan upat a Grand Slam titles. Adaan kuma iti kundaway ni Ayala makasango na ni Sabalenka iti finals iti Miami Open iti naglabas sa tawen ngem saan na nagbaligi daytoy kaputa saan na nakastrike iti finals kalpasan na naabak kontra ken Jessica Pegula iti America iti semis. Para iti IFM Sports daytoy ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.